semi CNC untuk pokoknya ini model segitiga dan bisa diadjust sesuai kenyamanan atau keinginan kalian. Lalu untuk sampingnya menggunakan sistem monolith dan bacanya semi CNC dan sudah support magazine dan single shoot. Lalu untuk bagian model silver. Lalu sudah ada kaca kokangnya di sebelah kanan maupun kiri. Lalu untuk penjelasan sekitar 60 cm menggunakan baja 11 slot. Kemudian untuk tamunya di 500 cc berbahan Duralium. Harga unit ini kita jual di harga 2.700.000. Bagi sobat yang minat bisa kirim nomor di atas.